Gɔaa, ɛ nɛr mal a wee kä yɛ dee lar nɔ ci lɔcdä tɛth mi jɔɔcɛ ti in kɛ mal yɛn Nuɔr gua̱thkun diaal ta̱a̱ thi̱n. A walɛ cäŋ 23 kä pay 11 ruɔ̱n 2025. So lar yɛ tɛth lɔaac kä nɛɛrɛ yɛ lɔŋ gua̱thkun diaal ta̱a̱ thi̱n. Inɔnɔ. Nɛɛrɛ kɔn kä department kɔn lɛr kɔn, nɛɛrɛ ji̱ pal, nɛɛrɛ nɛy la White Army, nɛɛrɛ nɛy diaal lɛr kä social media kä kui̱ Nuɔrä, kui̱ unity kä Nuɔrä. Nɛɛrɛ nɛy diaal kuɛ support kä page, so lar yɛ tɛth lɔaac. Pan cä pak thilɛ mi cä lat, nɛy te pal kɛ gua̱a̱ bɛɛr. Inɔ, pal nɛ a lɛt kɛ Saturday cäŋ kɔn ɛ missionary. So lar yɛ tɛth lɔaac, ɛn cä ben, ɛn dämandun yɛɛr ci mɛn ŋa̱c tha̱a̱ŋdun tɔɔtä. So cä ben tëëkɛ lɛr ti go̱r ɔ bä ben com yɛ ci mɛn ŋäc yɛn ɛn ɣöö lan bäkɛ com ni kɛn ta̱a̱ŋ dee kɔr gaŋ jɛ kɛ gua̱n tɛɛran. Inɔnɔ. Tëë lɛr tëë rialikä ti go̱r ɔ bä kɔn ben com kɛ kɛ ɛn tämɛ. Rɛy jɔam. Welcome ram kɛl i̱ ben i̱ lɔcdä tɛth, so welcome. Cɛ gɔaa koc ci ben. Ji̱n ɛn tämɛ ji̱n thousand of people kɛ bi lɔ wä share bi mɛn car bi lɛl kä bi view, so cɛ gɔaa. Ani baŋ tɔ̱ nhiam jek ci lɔcdä tɛth. So, gua̱a̱ mɛ ɛn ta̱a̱ ka agenda naŋ diɔ̱k ti go̱o̱r ɔ bä ruac thi̱n. Inɔnɔ. Kath nhiam kiɛ agenda nhiam. Ɛn bä ruac kɛ kui̱ wut mi cɔal Dɛŋ Gɔaac, ala gua̱n border. Kɛnɛ wut yal i̱ Ruɛy Gatkuɔth. Dam gua̱ndan ki dämandan i̱ David Ruɛy Gatkuɔth. So bɛ tɛm bä lar kɛnɛ wut yal Dɛŋ Gɔaac mi. Kɛ kɛ wun dit kɛn diaal. So agenda rɛwdɛ tëëkɛ mi bä lar kɛ kui̱ wut mi cɔal Jacob Dollar, wädɛ kä Wulaŋ kiɛ kä Nasir. La bendɛ kä kɔn wanɛ. So bɛ tɛm bä lar nɛy ti wuni mi tin ti special nɛy ti kä county Wulaŋ kɛ nɛy ti kä Nasir. Inɔ. Guudiɛn la diɔ̱ɔ̱diɛn kolan ka lɛ la diɔ̱k ŋɔak diɔ̱ɔ̱diɛn bä ruac kɛ ji̱ Gambɛlɛ. Youth kɛnɛ nɛy ti la laat kumɛ tin te kä Gambɛl. Inɔ. Ɛn kɔnɛ tok agenda nhiam. Agenda nhiam, ruacɛ kɛ kui̱ Dɛŋ Gɔaac kɛnɛ Ruɛy Gatkuɔth. So kɛ nhiam di kɔ lar Dɛŋ Gɔaac riɛt. Riɛt mɛ bia share bä kä wut mi cɔal Dɛŋ Gɔaac. So, gua̱n di̱t, ji̱n ci diɛr mi di̱i̱t ci jɛ lat. Ci jɛ lat kɛnɛ mɛ, ɛ jɛn kua la lat kɛ yɛn ɣöö yɛn nɛy tɔ̱ ti cɔal i̱ ja̱a̱ŋ tɔ̱. So lat kɛnɛ ɣöö nyini na kɛ Nuɔɔrä. Nyini na kɛ Nuɔɔrä. Kä jɛ kɛ Nuɔɔrä la Nuɔɔrä kɛn cikɛ thil luɔt kɛ ta̱a̱ ŋuic kɛn yɛ gua̱a̱ mi rɛydiɛn. Inɔ. Ɛ mi jɔɔcɛ ti ram mi di̱i̱t, kɛ ram mi di̱i̱t tëëkɛ experience, tëë ti ŋuan ti cɛ experience. Ɛ cäŋ ci te dee jɛ mëë da̱ŋ ja̱a̱ŋ kɛl, so dee te dee ŋa̱c bä, te dee lɛny nɛy ti tiɛn te ti. Jɔɔcɛ ci gaat te ti dee lar ni ɣöö cäŋ bɛ jɔɔc mi cikɛ li̱w ɛ ko̱ kɛ ŋuɛ̈tni. Cäŋ ni mi li̱w mɔ la ji̱, ala nɛy ti li̱w kui̱ government. So li̱w kɛ tetdu. Li̱w kɛ tetdu, thilɛ gua̱a̱ bi mɛ lat thi̱n, gua̱a̱ lɛn. Li̱w ni kɛ tetdu, ko mi cikɛ li̱w kɛ tetdu. Bɛ jɔɔc bɛ te mi bɛ päl. Ya bi jiɛɛn, kä kumɛ la bɛ ben ka i̱ ɣöö ko gaat ya nɛ tin ta̱mɛ. Diɛ jiɛc a thil ram kɛl bi ti yɛn mariɛm rɛydiɛn. Ɛn ɔ jɛn ɛn cɛ ɣɔn kɛ quite bright, but duɔ̱ɔ̱r ci tëë ti̱i̱k mi di̱i̱t. Thank you. Tɔk. Guamɛ, cɛ jɔɔc ɛn guan ɣöö ci gaat, cikɛ li̱w kɛ tetdu. Kɛ ɣöö ji̱n tekɛ bo̱o̱t ɔ, ɛ ji̱n te gaat kɛ ji̱ kɛ ma kaalɔ, ɛ ji̱ la ram mi di̱i̱t ɛn dee ŋa̱c ɛn ɣöö mi ci na, mi ca tɛr, mi te ji̱ wec ti na yiëth kɛ. Ci na ko̱r kɔn dee wec kɛ ɣöö dɔ̱ ci ji̱n wut mi ci te wi̱c dɔ̱ pay break, kɛ ɣöö ji̱n wut mi di̱i̱t. So cäŋ yiëth ni kɔn kärɔ kɔn nuɔr kiɛ yiëth yɛn kärɔ yɛn gaat jiök. Ca ŋuɛ̈n dee jiök wiaa go̱r ɣɔɔk gua̱a̱m pay ji̱ kɛ näk, ŋot na pay kɛ kuny. So dee ŋa̱c rɔ ba wä näk ji̱ tɛr. Mi tëë yaŋ i̱ bak kä ca liŋ tëë wi̱ni mi la wiaa go̱r gat kɛn ciek mi ŋa̱c jɛ ko̱r mi te kam wi̱ni la ca ciek dee näk kɛn gat. Inɔnɔ kɛn ɛ wut mi di̱i̱t mi ŋa̱c kɛ ca dee näk. So nɛy ti cuali ja̱a̱ŋ ti ŋäc ji̱ näk kɛn mɛ gaat. Cɛ dee gɔaa ni ɣöö di i̱ bo̱t, dee i̱ thop kɛ na kɛɛl, thop na i̱ wiaa gɛr bo̱t, gɛr ja̱a̱ŋ bo̱t, ja̱a̱ŋ wä na gua̱a̱n pay ji̱ kɛ näk. So nɔmɔ dee i̱ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ nɛy di thop ni kɛ thop kɛ ji̱n. Mɛn dɔ̱diɛn mi cikɛ thop ji̱n. Why? Ɛŋu ca yɛ nɛn ɔ? Ji̱n ɛ go̱o̱cni. Ji̱n ɛ go̱o̱cni kui̱ nɛn di a näk ti kɛ ɣöö na näk ɛ kumɛ. Cikɛ näk ji̱ bal yɛ näk ɛ kumɛ kuɔl ɛ naŋ. Ji̱n kukɛ thɛt. Cikɛ rɔ rɛy, cikɛ rɔ ben ɔ thik ka̱a̱k ni ba kulɛ wä kɛ ŋuɛ̈n da̱a̱ wi̱c kɛ nap nɛ köön kumɛ kɛnɛ kɛn ŋuɛ̈n ni ja̱a̱nɛ ɛ kɛl. Kui̱ yɛn al confuse ɛ kum, but kɔn ɛ ti ŋäc nɛ ci kumɛ kɛ ja̱a̱ŋ, but ci rɔ kulɛ mathali rɔ moc kɛ ka̱a̱k ni bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ kulɛ ka̱a̱k nyi yieth kumɛ kɛ nuɔɔrä. Kɛ kɛn yieth kɛ kɔn tɔ kɛ cikɛ kuak ci kɛn kɛ dhɔŋ. Inɔ ŋäc i̱ ben raan mi pɛl ŋɛɛ jɛ. So jɔɔc ɛn ɛmɛ duer kɛl mi lat rɛy Nuäär mi ci bi thuk puɔ̱nydu kɛ ɣöö ŋuɛ̈ni bäkɛl ti ja̱a̱n na̱kɛ. Kɛ ji̱n wut mi di̱i̱t. Ŋuɛ̈ni ɣöö ci ja̱a̱n rɔ ja̱a̱n na̱kɛ. Di kɛ jiök bo̱o̱t kiɛ jɛn ɛ, but thil ram bi wä mi thuɔ̱k. Mi kɛn jiök ba yiɛn kɛ jɛn ɛ, wä dee cu yiɛn dee nɛy tɔ̱ cu kɛn ca dee jek. Inɔ. Nɔmɔ dee lat kɛ ram mi di̱i̱t la thop nɔ ca nhɔk nɔ dee gaat tiɛn dee kɛ li̱w kul lɔ duɔth tɛɛkɛ. So nɔmɔ a duer mi di̱i̱t mi lat rɛy Nuäär mi ci ciötdu cɛ bi thuuk ci jiɛɛk ɛn tämɛ. Kɛ jɛn ɛmɛ. So ci ciötdu ca ciöt mi bi te riɛk. Mɛn dɔ̱diɛn ɛn dee loc kä wut mi cɔal i̱ Ruɛy Gatkuɔth. Ki David Ruɛy Gatkuɔth. Ki David Ruɛy Nyakiɛɛr. David gual ɛn la mial ɛ diɛn ni. Ɛ mi jiɛɛk. Ɛ mi jiɛɛk. Duŋ dee yɛn pälɛ mɛth dee gɔaa. Ala cɛ ŋi̱i̱c tëë kɛ video mi cɛ kɔn loc. Ci ruac kɛ kui̱ dɛɛkä kɛ ɣöö lat ɣöö ci ba ŋi̱i̱c mëëdan cɛ gaa jaket. Ala tuar ba ŋi̱i̱c thil ram cikɛ liŋ kä kɔn ɛ ti. Liŋ kɛn ciaŋ kä Bluetooth ni la tuar. Jɛ kä YouTube ni jɛ kä nian gua̱c ci thiec thin di jɛ thin kä ca jak YouTube dhɔl. So liŋ kɛ. But kɛn tuar ba ŋi̱i̱c mi ti. Ti kɛt raan mi kɛt ma kön fanan la ti ram kɛl mi kul kueth jɛ na bi na kul kueth kɛn diaal, but ti ram kɛl mi gua̱n tɛr. Mɛni panan kɔn bä kɔn gaa jak bä diɛ jɛ ti di kɛn kɛt gaa jiök. Kä ci jɛ dee division, ci jɛ lam mi lat kɛ mɔ walɛ. Agenda walɛ kä. Ɛ kɔn Nuäär diaal yieth kɛ ja̱a̱ŋ tɔ. Mi nyuɔ̱n ɣöö kɛn those simple thing, ci kɛn te dee na bi da̱a̱k. Gɔaa ni ɣöö la raan jɛ nɛɛk cikɛ dual. Kɔn ci nɛy dual. Jɛ la riɛt in thuɔ̱kɔ, kɛn ɣöö la raan jɛ na, cɛn bi wä ko̱r Sudan bi wä kui̱ Ethiopia. But ɛn ɣöö la raan ɛ kɔn ci kɔn da̱k nɛy ti nɛy can tekɛ ta̱a̱dan. Kä bi ja̱a̱ŋ kɔn ben jek cɛn kɛl. Ŋot ɛ jɛn the same. So thia̱cdɛ yɛn a ɣɔn moc yɛn kɛ ca̱a̱p ɛn ɣöö kɔn ɛ wanɛ kä ja̱a̱ŋ, kɔn wa lat jiɛk ɛ ja̱a̱ŋ. Kä guiɛ jɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tin pɛl tin tekɛ long vision. Ŋa̱c jɛ cɛn kɛl ɛn ɛmɛ mi kɔn surrender kä ja̱a̱ŋ canɛ ja̱a̱ŋ pal ɣöö cikɛ ben ji̱i̱dan kɛ buɔ̱m. So ciaŋ ya bi kɔn te thi̱n ba very high treatment. Bɛ bɛc kɛ bɛc mi jiääk. Ɛ jɛn kualɛ gaŋ ɣöö ɛ ja̱a̱ŋ kä ci kɔn control kɛ buɔ̱m. Gɔaa ni ɣöö bi ko̱r bɛ te thi̱n mɛn mɛ dɔ̱ mɛ dee mal nööŋɔ ba nööŋ ni mal ŋäc kɛnɛ kɛn kɔn surrender. So kä ban te luaŋ kä Junub Sudan as a kɔn citizen ni kɛ kɛ kɔn second majority. So bi kɔn kula free, ban freedom ban kula enjoy. Ala tëë gat mëë nɛn nɛn kä social media gat tɔt mi ca mi gat diɛw jɛ gat Junub Kordofan mi ci Darfur kä nɛ Nuba. Ca kɛpɛ jɛ lap ni koolɛ laŋ la tuarɛ kɛ Kuran dan. So lat dan kualɛ kaŋ kɛ mac kä gat mi tɔt mi diɛ dee tekɛ 5 years koolɛ wiɛ. Ɛ jɛn lat ɛn dee ja̱a̱ŋ lät kä kɔn mi ci kɔn nɛy ti bum. Mɛ ku yɛn la go̱r yɛn nɛy di̱t ti la guic kɛ la raan guic kɛ la dhɔl wut pa̱ny mi ci di̱t cɛ ma cuäär. Kä bɛ la ni ɣöö dɛɛk ni na ko bɛ kul te baŋ ti bɛ kul jek ɣöö dee Nuäär däk piny dee Nuäär dee kul control ja̱a̱ŋ. Yɛn nɛy ti di̱t ti ca tha̱a̱ŋdun mëë dan a näk ja̱a̱ŋ ca cieŋ jiɛk ja̱a̱ŋ mëë ti yɛn dɔɔrä kɛ. Cia jiɛk i̱ dan kɛɛliw cia pa̱r wi̱i̱ ca wi̱cdun bɛ ruec kɛ yio̱w ti nyɔn nyuɔ̱ɔ̱n ti thil luɔt ti kaŋ ni naakɛ. Ji̱n ci lar ni ɣöö Kiir ëë ŋɔak. Ji̱n Kiir ëë ŋɔak. I don't know, la riɛt cɔal Kiir ëë ŋɔak. Mi ku lon ɣöö ci kɔn di yieth ŋɔak dee kɛn kɔn ku näk kɛ ɣöö Kiir mi ëë ŋɔak. Ŋu lɛl ŋɔak jiɛn ɣöö wä lɛl kɛn Gaa-jiök pɛc kä Gaa-jiök gaat Kiir dee kɛn ŋa̱c kɛn jiɛn guayɛ jiɛn Kiir thi̱n. Mi tekɛ maar mi gɔaa mi nhɔk kɛn kä Kiir. Kä Kiir mi ëë ŋɔak a kua̱ ŋɔak. Ɛŋu lath jɛ ji̱ kir kɛ jɛ mɔ ci jɛn ɣöö ca lo̱k jɛn kualɛ yuɔr yiëë jɛ mɔ a wä li̱w ki ba kuany gua̱n mi ci wä jek. So dee kulɛ nhök ɣöö luny jɔk nɛy kä ca lo̱k mëëdan. Kä mɛ jɛn Kiir mëë ben tëë kä ca jɔɔc jɛn ro̱l ëë lath jɛ ji̱ kir thi̱n nɔmɔ dee loc thi̱n. Cɛ dee loc thi̱n kä ram ca lo̱k kɛ disability mi Kuoth cak puɔ̱nydɛ. Ɛn ɣöö ɛ pɛ̈th. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ nonsense thing. So ci kɛn kɔn dee mi loc kä ɣöö dee kɔn maar ŋɔɔk ti ci kɔn näk. Kɛ ɣöö ŋɔɔk tämɛ kɛn näk kɔn kä Upper Nile. Influence kɛ li̱w lat kɛ Malakal ɛ duundiɛn. Inɔnɔ kɛn jak kɛn te pressure näk ŋa̱t mɔ kɛn te ram mɛn kulɛ te kä ŋa̱t mɔ mɛn kulɛ chief of defense force. So kɛn näk na at that time. Inɔ ci kɔn dee maar kɛ mëëdan i̱ kɛn i̱ kak Kiir ra i̱ kɛn i̱ yor Kiir yiër. Ci kɔn dee maar kɛ jɛ ɛ nyɔk. Thilɛ maar mi dee gaat jak wän maar kɛ ŋɔak kɛ kui̱ Kiir kä bi gaat jiök thil thi̱n kɛn gaat gua̱a̱ŋ kɛ ɣöö kɛn diaal gaat Kiir. Mɛn dɔ̱diɛn bä nyɔk lɛr ji̱n ci lar ɛn ɣöö ji̱n dee mut wec dee rɔm. Mi ŋi̱i̱c jɛ dee mut wec rɔm, of course dee mut wec dee rɔm. Thilɛ mi la duer kɛ ɣöö dee rɔm. Kɛ ɣöö ji̱ ram ci ja̱l dɔɔr. Ci tekɛ discipline kä dec, ci ja̱l bä wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn yɛ mɛ ti kä America, USA. Mi ci loc wi̱i̱ ci nhɔk ɛn ɣöö ba i̱ ka̱m mut, dee mut wec dee rɔm, dee yaŋ laŋ. But kä behavior ku la̱t ɛ. Guiɛ ca dee lɛ la raan mut. Ku ram mi rɔm mut, ram mi la thuɔ̱k, ram mi rɔm mut, ram mi thil dääk kä ji̱ cieŋ diaal tin te tëëk mutdiɛn. Kɛ ɣöö mut dee rɔm ɔ, daa mut mi lot ni cieŋ ja̱a̱n diaal, lot ni gaat ki̱i̱ diaal. So dee wee mi rɔm mut kä jak na ja yiëëth. Gua̱n mɔt cä na ja nyieeny cäŋ ca yar duundɛ la a pɛlɛ. Cäŋ ya näk ni puɔ̱ny gatdɛ pa̱ny kä tëëk mut kɛn ta̱a̱m mi la a pɛlɛ bɛ wee a kɔk wee na yiëëth kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ jɛ rɔm power mut nyuɔth kɛn power daa wee la baŋ wec kɛn diaal kuoth wec kɛɛliw guic ni ji̱ ram mi ci rɛɛt lar bɛ dhil pɛn guäth. Gua̱n muɔ̱t ca nöŋ lom bɛ nhɔk, gua̱n muɔ̱t ca dee moc kɛ yio̱w ba jiök gɛr lam i̱ ci lam pan yio̱w ti däkɛ bɛ nhɔk. Mi cɛ nhɔk dee mut ɛ näk. Kä ti lat kä social media. So go̱o̱rɛ jɛ bikɛ, bia bi raar kɛ mi ci rial kɛ gɔaa. Mɛn dɔ̱diɛn ruac ji̱ kɛ kui̱ ji̱ kɛny te ti te kä ŋa̱t tɔ̱ te nɛy te ruac bä. Te gaa jiök ɛn gaa jaak te yiro da̱a̱k kä kumɛ ca gaa jaak a da̱a̱k kɔm ni te kɔm go̱o̱r kɛn ŋu lo̱l kar puɔth. Lɛl kärɔ da̱a̱k rɔ gua̱a̱ ji̱ ja̱a̱n ila tekɛ i̱ ti cɛl te gaa jaak gaa jiök gaa gua̱a̱m. Kä mëë cä lar mëëdan riɛt mëëdan cɛn bi gɛr. Mɛ bi Sudan te mal ɛn ɣöö kɛn kɛ jiääk ti te piny table kä ti kulɛ lip ni cɔam bi pɛn thoran bi kɛn kulɛ cam. Ɛ jɛn kulɛ nyiey kɛ piny table kä kɛ cɔw di yɔr ni ɣöö tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɔm dee kɛn tɛr ŋu la nuɔɔr tɛr kɔm nuɔɔr mɔn cɛ kɔm dɔ̱diɛn te jɔr nɔŋ cɛ wiaa luäŋ ɛn ɣöö nɔŋ la bi di kɛn yɛn nɛy ti kua̱r te la ji̱ kɔm ni tɔ̱. Köömi ca cäŋ a wä moc gaar ɔn kɔm ni kä ŋa̱c jɛ kɔm ni ka ja̱a̱ŋ ri̱wdiɛn ŋu ci kɛn kɔm jäŋ kɛl wä gɔnyɛ dee kɛn lɔ ka̱n kɛn gaar ja̱a̱k kɔn ti gua̱a̱ŋ tɔ. Kun wä lɛ ben gɔnyɛ rɔ kɛ rɔ kä kɔm ni kiɛn. Pal kɔm ni diaal kä kɔm diaal kɛ tɔ̱ wä ja̱a̱ŋ. So nɔmɔ kɛ li̱w jɔɔc ɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Ɛ dual. Köö ni dhɔɔl kä dho̱o̱l mi dual dual ca dual kɛ däman di̱i̱t. Kɛ la ŋäcɛ ba päl. La dualɛ kɛ ri̱cni kɛ bat i̱ yɔm i̱ dämanɛ dapɛ kɛ kɛɛl bikɛ bi nyieny. Ɛ jɛn lat i̱ lat nɛɛni kɔn nɛy ti kɛ yɛn biɛm rual yɛn nɛy diaal ti ji̱ kumɛ kä tɔ. Kɛ jɛn dual kui̱ rɛ jaat rɛy mɔ ci kui̱ yio̱o̱ni. Dundun dual kui̱ raan a gui̱ yɔ jɛn bar rɔ ba wä kɛp. Ba bin yɛn ɛ dual. Kui̱ yɛn dual mɔ ca bi yɔ bia kulɛ jiɛɛn kä nɛy dual kɛ bi yɛn kulɛ bi luɔ̱c rɔ rɔ kärɔ i̱ nyieny yɛn. So nɛmɛ ɛ latdun. Yiëë nyiee yɛn thɔŋ ɔ tëë gaa jak gaa jiök gaa guaŋ ti nyieny kɛ kɔm ni kä Malakal a wä kä South Sudan. We don't care about them. Kɛ ɣöö ci jɛn ɛ la nɛy. Kɛ yɛn ji̱ tɛ̈r cɔl nɛy yɛ ja̱a̱ŋ kɛ yɛn nuɔɔr wewni. Thilɛ mi nhɔk nɛy kä ti lät yɛn kɛ mi dee nɛy ben gam wi̱c. But mɛn kualɛ lueek i̱ ɣöö nɛmɛ cu nööŋ kä kɛ ɣöö jɛn mɛn bi tiath naan tɛ mɛn bi lɛ nööŋ dee wec kä mac wut kɛn ɛ lo̱ŋ cuk ɛn ɣöö kɔn ca kɔn daak kɔm ni gaa jiök. An tɛmɛ gaa jiök can te tɛrɛ mëë ca ŋee ci la̱t mëë ca bi lo̱k bi kun nyɔk renew kɛ jɛn duŋ kam nɔm. My uncle a ji̱ lueek ɛ gɔaa. Ɛ la ji̱n kɔm ci bi jek kɛ kɛn kuɔth kuth gaa jaak ɛ gaa jiök ti kä thilɛ mi bi na jek kɛ ɣöö ti na ji̱ rikä. Mi nhɔk Kuoth. Bi Kuoth ala gua̱ndan ki̱i̱r bɛ nɛy ti bɛ kɛ dhil rom ɣöö bikɛ tekɛ gua̱a̱th bɛr thilɛ mi bi tuɔɔk kamdiɛn. Mɛni mi ci riɛkdiɛn ɛmɔ yɛ thuɔ̱k. Kɛ mal. Ba nyinkun dee ba wee a lɛŋ ni la ti lɛŋ ni baŋ la ba wä kueth ni yɛ kɛ thil ram bi nyieny. Kä nɛy ti kɛ thil mi dee mɛn gɔaa kä wee lɛl kɔn nyieny kärɔ. Kɔn ti nak ɛ bɛr kui̱c ɛmɛ kä wa mi nak kɔn kui̱c ɛmɛ ŋɔk la ca kɔn göl dɛr kä lɛl kɔn tekɛ internal conflict. So da̱a̱ mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ jiɛn kulɛ lan puɔ̱ny di ji̱n min lan a nɛn kä ji̱n tɛ ji̱ ruɛy gat Kuɔth mɛ cak ben lan a ŋäc lät ni mi dee ko̱r cak nööŋ. Kä mɛn gaŋ kɛ gaŋ ni ɣöö kɔn wuni cuan lɛ tek duɔ̱ɔ̱r mi dee te kamdan kä kɔn di ji̱ ri kä ji̱ go̱l go̱l mi a kɔn go̱l. Bɛr ti kui̱ mi näk kɛ naan ca la ca ŋaŋ näk thia, ca ŋaŋ näk thia. Ca nɛy ti wä näk ni ka kam a buɔl. Ɛ liaap bɔ nɛy ti nakä te ci kɛ rɔ di jiɛc li̱th. Mi kɔn te conflict kamdan te kɔn kärɔ dee kɔn jiɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ dee bɛr rɔ kä cuɔp kä dee ja̱a̱ŋ ŋɔk dee kɛ ben. Dee bi nyuur ɛ burɛ biey. Ci mɛn tekɛ Pagak. So kɛn tɔ̱tɔ̱ nɛy ti latkɛ lɔcdä la jath ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ. Kä kɛn yɛ nɛy tëë kɔn tëë nakä na nhiamdun. Ri̱cnikun ëë nakä kɛn dämanikun in di̱t tëë kua näk ɛ ja̱a̱ŋ nakä ni nhiamdun te yɛn kɛɛl kɛ dɛy kɛ. Dee kulɛ bi lo̱k ɛ kɔn nɛy ti ci te thi̱n. Ti kulɛ a liŋ nɛy mëëdan cua ŋak näk ŋäc nɛy mi jiɛɛk kɛn ɣöö nakä na kua na yom lät wä na mi tɛ̈r ɛ ko̱r ɛ jɛ lap ɣɔaa mi nakä na thi̱n. Ɛ nɛy ti thil luɔt ti thil ɛ ko̱r ɛ lua̱ŋ kɛn. Ku kɛ na lɛ näk ɛ ca̱a̱p la kɛn ya jiöl gaat muɔɔr ŋuan ba na tiath ba jɛ näk bi nɛɛk ku ji̱ kulɛ wä näk nakä. Kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ mi cɛ ku ben guic ɛ yäŋ mi ya na näk ɛ ta̱a̱ thi̱n nɛy tin näk na tin la raan ŋut wiac cuɔt puɔ̱ny ran kɛ nuäärä gua̱l ɛ jakä tɔ ba raan jiök ɛ näk ŋak. Ba yɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Nuäärä gul kɛ rɔ näk ɛ rɔ ji̱ kumä simple ja̱ŋ la thop ni ca̱r. Ba kulɛ wä la lät nuäärä. Gak kä nɔmɔ gar dɔɔr mɔ mi ɛ dɔɔr mɔ te kä kɔn mi te rɛy riɛmdan. Ɛŋu ci kɔn lɛ mi̱i̱r ɛŋu ya nɛy tɔt lɛ na ŋi̱eec kä kɔn canɔ guic la kɔn na ɛŋu ca pɛl space ɔ ba ruac diɛ liŋ. So nɛ bɛ diɛr mi di̱i̱t. Nɛ bɛ mi wi̱i̱ wä te thi̱n la lat ni jɛ jiɛkɛ. Jiɛkɛ bɛ yar ɛlɔ̱ŋ bɛ kɛk du bɛ yar rɛy nath. Ci bi gɔaa ɛ cäŋ lɛl ɛ wee lat ni mi gɔaa cäŋ kɛl ci mi gɔaa wä lat cɛ bi wä lɔc nath. Kɛ ci kɔn ram mi gua̱n kuɔth mi kuuth ni na. Kä mi ɛ Ezekiel lo̱r kar kuɔth jɛn go̱o̱r ɛ kɔm wala gur. Kä mɛ tëëk ɛ jup mɔ. Ɛ la na kueth ni ciaŋ kä gɔɔny go̱o̱nyɛ. Ɛŋu go̱o̱nydɛ kɛn kueth ni dee na ɛŋu pet ɛŋu ca moc kɔm ɛ jɛm. Kä ram ci lɛt ɛlɔ̱ŋ ber hat. Cɛ lɛt ci ni ŋɛ lam bo̱o̱th ti mɔc ɛ kam ni kut ɛ ŋa̱t ni ɛŋu pen ɛ kɔm. So tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal failure ti kä jɛ köö ca ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn cuɛr. Ca lɛ ŋɛk ɛ kum i̱ South Sudan. Go̱o̱r ni ɛ gua̱a̱th mi dee jiäk mi gua̱a̱th mi thil mi bɛ thiap thi̱n mi thil mi ba naŋ thi̱n jɛn dee kɛ rɔ lap. Kä thil ɛ position mi thil duɔ̱ɔ̱r mi dee kual. Mɛn ɛ bɛ result la ba dɔw ba kɛ ba yiɛn. So cu go̱r kɔm ni kɛ ɣöö bi ji̱ kɛny bi ben kuɔth. Ji̱ kɛny kä guic ni riɛk ɛ ti nhiamdiɛn. Kɛ ɣöö nɛmɛ bɛ ŋa̱a̱m bɛ wä lɔc nɛɛn diaal ci mɛ lɛ ni a lat ɛmɛ ŋa̱a̱m bɛ wä lɔc nɛɛn diaal kɛ ɣöö ja̱ŋ gua̱n dɛp. Bia wi̱i̱ nyuur i̱ ji̱ raandɛ bɛ wä dɛp. Mɛ bɛ ŋa̱a̱m bi kɛny. Bi wä kɔɔr. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r gula duŋ nɛɛn diaal cɛ gula duŋ. Ji̱ ca gul pal kä tɔ. Gual kui̱cni. So bɛ tuɔɔk nɔmɔ. Kɛ bɛ tuɔɔk, cuanɛ nɛ kɔn cuanɛ kɛ bi̱i̱th pay kɛ ti nyuɔn nyuɔn thil ɣɔn. Gɔaa ni ɣöö yɛn cia thiay, cia thiay. Nyuɔrɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ba yɛ jek kɔr ja̱a̱ŋ. Kɛ ja̱a̱ŋ kingdom diɛn. Ɛ kingdom nyin nyun ci rɛ mɛ kuɛn a guiɛn yɛɛr mɛ ci rɛ kingdom thiil bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ dak la baŋ. Moc yɛ wä thuuk kɛn yɛn i̱ tɔ̱ wa ruacdun wä lo̱k nuɔɔrä cɛ thuɔ̱k. Cäŋ wa lo̱k ruacdun ɔ nuɔɔr diaal. Ca jɛn cäŋ pɛn kɛ ja̱a̱ŋ bi pa̱a̱n nɛn bikɛ ben bikɛ rɔ ben thɛlɛ mä ni ro̱o̱l nuɔɔr bi raan wee cɛ ben kudun ɛ raandun. Kɛn ka̱a̱cni kɛn lät te nuɔɔrä kɛn diaal kɛ ka̱a̱cni ja̱a̱ŋ ŋa̱a̱ni tekɛ ko̱r mi dee kɛn luäŋ ɛ nuɔɔrä. So nɔmɔ dee lueek ɛn ɣöö ji̱n lueek rɔɔdu. Cu go̱r ni ɣöö bi ji̱n ɛ diɛɛr mi lɛni ɣöö i̱ dee ji̱ kɛny kuɔth bi ji̱n ɛ diɛɛr mi kun a mobilize kɛ kac. Ci kɔn ɣɔn ni dee ci ja̱a̱n kuɔth ci rɛŋ. Cɛ nyan ci rɛ ɣɔn dee ci rɛŋ kuɔth kärɔ ni ji̱ run mɛ nyan ci lɛ jiɛɛn kuth gaa jiök kɛ ŋa̱t wi̱i̱ diit ba ŋi̱i̱c rɛɛ nööŋ cɛ nyan lɔl lɛl ni mɛ nyɔk jiec. So yɛn ɛ dee gɔaa cia pa̱a̱r. Kön ɛ nak tin tamɛ nak ɛ te dun kɛ yɛn diɛɛn nak nak cia duɔɔdɛ mɛ lar in ni ca lat ɛ ji̱ Junub Sudan jiɛk kɛ yɛn kɛ yɛn diɛɛn ti ci qualify kɛ ŋa̱t kä politic ti dee kɛn wal. Ɛŋu cia condemn ni ci lät ɛ rɔ gar kum ŋuɛn bakɛl ɛ pay nak ci ni kɛ det. So kɛ yɛn useless. Cɛn gɔr ni wä bi yɛn a lɛl kuay lat yɛ kä lat cɛ luäk ni yɛ ko ca bi lɔŋ dok ba lat ni na. Ko ni yɛ ti diɛn kɔn ti guami cua ruac diɛn liŋ cikɛ diɛn ni. Kɛ nɛy ti ta̱a̱ jiaar ti kɔk ti mi̱th kɛ yiey kɔn kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Thilɛ thuɔ̱k lat kɛn. So nɔmɔ dee lar kä dee lar nɛy ti la ji̱ Mathiaŋ kɛnɛ Maiwut. Inɔ. Mɛn dɔ̱diɛn dee lat agenda rɛwdɛ. Daa agenda wut mi yal Jacob Dollar. Kɔn nuɔɔrä bi kɔn te thi̱n lɔ̱ŋ in lueekdan rɔ duŋni ɣöö ca bi päl ba ŋa̱a̱ŋ ba tëë nɛy tɔr ba wëë lɔcdiɛn. Especially yɛn nɛy ti ji̱ Nasir kɛ ji̱ Wulaŋ. Kɛt yɛn jam banhi cia mec ku rial kä mu ja̱a̱ŋ ben bi na yiëth kä. Kä Dollar ben yɔ kä ɛ ja̱ŋ bi ben kudun bia lor yɛ bia naŋ nɛy ɣɔk bia nyuur ɛ kɛɛl. Bɛ riɛk ben ba̱ny yɛ. Ɛn gua̱a̱ lor yɛn thi̱n bɛ ruac kɛ di̱t wec bɛ te nɛy ti bɛ tuel cɛ kɛl wä ko̱r bɛ nɛy tɔ bikɛ gaatkiɛn woc ɛmɛ bikɛ rɔ woc gua̱a̱ ko̱r. Bi ko̱r bɛ tiam in nɛy tɔt ŋäcni ɣöö dɔ̱ tëë thuɔ̱k latkɛ. Ɛ jɛn influence la kɛn a nööŋ. A lat nɛy diaal ti̱i̱t la bä tɔ̱ ŋa̱t ɛ gaar kɛ cuäär. A lat yɛ gɔaa. Kɛ cuäär cikɛ nɛy ti jäl. Na ci kɛn jäl la kua̱r. Simply kɛ nɛy ti ca mac ni ti jäl kɛn ci mɛ la ca mac jäl. Yɔc ci ral nɛn ji̱ jiɛp ran bɛ luath mi kɛ raan nɛn bɛ cuɔt ji̱ jiɛp kä wee mi jäl la ram mi gɔaa mi lɛt ci go̱o̱r nyiɛɛr kä gulɛ buɔ̱ɔ̱m mi kual ni ŋɔak lɛt mi jath fat kä jiɛp mi nath. Kä go̱o̱p mi ŋɔak kam dum mi duɔɔn nɛn mi gua̱n wi̱r yak bɛ lath ji̱ jiɛp. Ɛ jɛn cɛ ni ŋɛ nɛy kɔn. Cikɛ kɛn cikɛ politician ni. Cikɛ lɛ ŋuɔ̱t la politician cikɛ a cuäär. Duɔ̱ɔ̱p cuäär nɔmɔ cɛ kɛ moc pɛl mi di̱i̱t kɛ cuäär pɛl. Kɛnɛ bä kɛ speech mi ca bo̱r, ca car riet piny ba bo̱r ba riet nhial. Kä piny ni gua̱a̱ mi cɛ lɔth. Ba bi nak wi̱i̱dun la lar kɛ dhɔl näk ni däär. Ba bi lath wi̱i̱dun dundun köör raan köör bi rɔ ka luaal. Ci tëë thuɔ̱k mi lätdɛ kä bi na ben ruu na kɔn ram mɔ ti bi näk. Nyuur kuay lɛ ben jiö nyuur i̱ thilɛ ko̱r i̱ tëë mal nööŋ mal jaani. Ala riɛt ti kä lat yɛ gɔaa bikɛ wä lɔcdun. Mëë dan cɛ kɔn jiö wunɛ ala yɛn nɛy ria pɛl ti ci wä Wulaŋ kɛnɛ ŋa̱t tɔ kɛnɛ Nasir rɔ cia nyuuth thin. Irun mi wä White House wi̱i̱ a jiɛn kiɛ nɛy ci kac dɔɔr i̱ jiɛn ti ja̱a̱ŋ lo̱k ti mi wä wi̱i̱ a jiɛn wä duɔl lat kiɛ wä ja̱a̱ŋ wä la wä ja̱a̱ŋ yiëth kä ba ko̱r bec bec jek. Ba na ben cuɔl ɣä yɛ. Cɛ lat nɔmɔ kɛ video tëë ci wä. Mëë pay ɛn wä rɛc. Mëë lat kɛ yɛ wä a kuɛn luäŋ tön nɛ mɛ ni cia luäŋ. Diɛw jɛ bombardment ku tuɔɔkä. Kɛ ɣöö ca dee lat bäŋ mëë wal dɔ̱k kuan a bök kɛ ɣöö te na raar cia ku rɛc. Ɛn ca lɛ ben bök ni yɛ mëë ca ŋɔɔk pɛy cɛɛŋ i̱. Kui̱ kɛn Kuoth. Ɛn tɛm bombardment i̱ caŋ i̱ mi dɔ̱k thil ni ya näk thin a gɔaa. So cikɛ duɔl in ja̱a̱ŋ guic kɛnɛ käp kɛnɛ la ko̱r mi ku kɛn nööŋ ɣɛy ɣɛy nööŋ jɛ nuɔ̱ɔ̱r ti guic kɛ la ki̱t te ni mɛc ki la in te ni kiɛn pat kɛnɛ kɛn ni kiɛn. Ɛ ko̱r mi dee na käp ni tin ja̱a̱ŋ dee käp ni ɛ tik dee raan käp kɛ tik ɛ ba käp ni guic kɛnɛ guic kɛnɛ te social media ta̱a̱n la ki̱t na. So ci rɔ luäk kä kɔn ci wä nuɔ̱ɔ̱r ci ɛ kɛc. Ci kɔn ko̱r in bi wä lɔŋ bi kɔn näk. Ci ja̱a̱ŋ ŋa̱c. Ɛn te bi withdraw tactics bi kɛn ɛ la̱t. Ba wee kɔn kɔc ɛ kä kɔn nyuur. Kɛ lat la lɛl tuaar yɔ cia tuaar ruak ni ci kɛn yɛn luaŋ kɛ wuth piny cɛ lɛl bia rɔ bar bia rɔ tɔw bia kɔn ja loc thin bɛ nyuur kɛ liw ba mac kul naŋ wa nyɔk nyɔr. So ba pal wee bia lɛl. Jɛn kulɛ ben kɛ Jacob Dollar. Jacob Dollar. Duŋ bin dun nɔ bä wä yɛn gaa jiök te Nasir puc bä wä te ram wëë lɔc. Dee yɛn mi thiec nɛy te ca näk cɛ ŋi̱i̱. Ca ji̱kiɛn käp ba col ruacdiɛn lat kɛ ni. Thiec mɔ cäŋ bɛ loc köö ca mac. Dee loc an ruacdiɛn nän thi̱n. But bia ŋäc wan dee kac mi wee loc kä wee te nɛy ti gɔw ti guic waŋ ti pɛl. Ba ŋa̱c ɛn wee kac ɛn ɛ thil mi ca lat thi̱n ɛn kɛl. Mi cia jiök go̱o̱n ɛ feedback thuɔ̱k. So dee jiök bɛ gua̱a̱th naŋ ɛn ɛ thi̱n go̱o̱rä kɛ. Nööŋ jɛ ni kɛ ɣöö bɛ ben jiök yɛn mal jathin ɛn banɛ kɛ mal. Kɛ lat ɛ lɛt ti wut ya li ŋa̱t mi jɛ cäŋ i̱ rɛ ga̱a̱c kɔ ŋa̱t mi la wee wec kɔc kä cu na yiëth ɛ tëë ni wi̱c. Wä dee mi wee gua̱a̱m wee na mak. Duŋ kɛn kör jek dee na cu dee jay wee cu joc. Kä wee mi bɛ lan wee tëë mal lat mal la lat kä wa mal kɛn wee duac kɛ mac. Ku dääkdiɛn ku mal ti ni wanɔ. Kä mal kɛp cuɔ̱ŋ duɔɔr kä mɛn gak na jɛ kɛp cuɔ̱ŋ rɔl. Mi wi̱i̱ mi lat i̱ mal thi̱n kä wa mi duac kɛ mac jɔɔr na jɔɔr nɛɛku. So dee kula understand ca dee gui̱ny ji̱ la yɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ba lat dɔl rɔ wal. Bɛ jiön wä te mal thi̱n cɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö nuɔɔr ŋa̱c kɛ wi̱cdɛ. Cɛ na jiön te ma wän ɣän kuath ni jɛ ɛ gar rɛw mɛn te piny de kɛ ɣöö ɛ dual dɔl lɔ lath ni ɛ cäŋ ɛ mëë ca ŋɔŋ na. Wa lath ni ɛ bir bir ni cɛ rɛ ni kɛ ciek. Cɛ thil cap ɛ jiɛn ca nɛn kɛ bä kɛ ni̱n diaal ya nɛn ba kul nɛn kɛ ben ɛmɛ bee mɛ la kä ŋa̱t ɛmɛ ca ku lony. Diɛ jɛ cɛ dhol ŋɔk jiök bä wä bä kɛ wä peli. Pɛli ɛn lat ɛn bɛ wä jiök mal jathin bɛ wä tiath bikɛ yɛ nyuur bi tha̱a̱ŋdiɛn bikɛ lo̱c ɛ kɛm ni guänh thi̱n tekɛ thi̱n. Bi nɛy tin diaal ci rɔ bi dol gua̱a̱k kɛl bikɛ yɛ da̱k piny bi do̱r yɛ din da̱k bi ram wä gua̱a̱dɛ. Cieŋ kɛl ci kɔn ŋa̱c cikɛ te ni̱n cikɛ te path ba cu mul kɛ lat i̱ ci kɛn lat ba yu pɛr kɛ wec kɛl a jɛ ba yu nak piny mɛ ŋa̱t. Mɛn kual lar i̱ jɛn. Kɛ ɣöö kä gui̱cdɛ cɛn gui̱n ɣöö i̱ bi yɛn ti cuŋ ni ciaŋ gaŋ yɛn i̱ do̱ri gaŋ yɛn wec kɛ ŋa̱t i̱. Bɛ naŋ gua̱a̱ bɛr kɛ ɣöö naath thi̱n ji̱ duun ba wa do̱ri ŋuɔr thi̱n bi kɛn ŋuɔr yɛn tekɛ ruɔn. Ci kɛn ben bikɛ ben ya ŋa̱c cia nyuur ci do̱ri thok. Kɛ ɣöö mi ci bi thuuk. So go̱o̱r rɛw. Go̱o̱r rɛw mi cikɛ kɛn ala ci kɛn bɛ bia nyɔk mɛŋ. Bia cap dɔŋ nyɔk lɛn mi cikɛ wä dhɔŋ bia nyɔk mɛŋ bia wec cia jek bia nyɔk näk piny. Bikɛ mɛ lɛt kɛn ma lat kɛn cɛ kɛn ala kɛn yɛn cap ma lat kä gaat kɛn diaal. Gaat kɛn dɔŋ kɛ ŋuk wuɔcɛ kɛ wi̱c mɛ ɣɔk. Naŋ kɛn kui̱ border ni kui̱ Ethiopia bia cu ben cieŋ lɔr la yɛn ŋuɛn kɛ rɔ. Cieŋ lɛl i̱ pɛr kɛ ba i̱ pɛr kɛ rɔm ram mac bia yiëth kɛ la wuni. Nɔmɔ dee lat yɛ ram pɛl kɛ liw woc gatdu kä Nasir kɛnɛ Wulaŋ i̱ tëë piny kumɛ i̱ tëë kumɛ gaŋ na jɛn i̱ nɛn nakä ni puɔ̱ny nɛ ni ku kuän lɛ gɛr kuän dee ni. So ca yɛ päl ti la ram mɔ rom. Mi go̱o̱r ɣöö bi gaat tekɛ ci nhɔk ni yio̱w gaat kɛ woc kɛ a lɔk lɔt bä mi ji̱n i̱ yɔn wa i̱ näk mi gɔaa bi gaat bikɛ lɔt tëk lɔt bikɛ lɔt nuɔɔri cäŋ kɛl cikɛ lɔt dit. Nɔmɔ a wä lɔcdun a gɔaa kä yɛn mɛn tin bi liŋ bä mi ji̱n cieŋ mi tëë wanɔ kɛ ɣöö lia̱a̱. Ɛ cäŋ dak di dak kɛ ɣöö mi wut naŋ naŋ ji̱ gua̱a̱p bi wä li̱w thi̱n i̱ kuec rɔ kuɔk thi̱n mi ci kuɛnɛ. Di jiɛc kä wä kɛn ɣɔk kɛ ɣöö mëëdan ciɛ kuɛnɛ ba bɛ näk. Wuɔcɛ ro̱o̱dun ɛ gaat kuɛ raan la lar bä jiɛn bi cɔw di jiök bä jiɛn bä kɛn kɔn ɛ gaat bi lɔ duɔth gua̱a̱ lat kɛ ɣöö ji̱n i̱ ji̱ raan kuum. Cieŋ kɛ li wecdɛ gɔaa ca lɛ guic ruɔ̱ɔ̱n mi bä lɛ wä luny jɔk. Jian wä ro̱o̱dun kudiɛn wun tɛ wun ti ti kɛ nɛy ti cikɛ kɔk mɛ gaatkiɛn mɛ yɛn mɛn. Ɛ cäŋ jiök raan ba ciek mi näk yɔk ɛn gatdu mi wi̱i̱ lar ba inäk dee dual dee wee wiaa. Dee bɛ näk ni yɛ tap tap ni jɛn ku yɛn nɛn kɔk dee gɔaa gaat. Kɛ cɛ dual. Kɛ cɛ dual duŋ kɛn dual jɛn ram mi di̱i̱t ŋäc jɛ mi na tekɛ tɛr la dhil tëë mi dee tuɔɔk dee lo̱k. Cɛ dee cak ŋa̱ŋ nɛ bä ɛn cɛ lat kɛ a wä ba wä fɔr tɛk dee wä nɔk ci kɛn wä. Ci kɛn bi wä. Mɔ ɛ rɔ̱dun kɛ giir bööndɛ kɔ̱ŋ köön puɔ̱ny yiëth mi dee ŋɔak kul naŋ cɛ ka̱m yiëth driver ka thi̱n tɛ̈ diaal ka thi̱n gär kɛ jɛ la la̱tdiɛn. Mɔ ɛ rɔ naam yɔc kɛn wä kɛn kua̱n naŋ bi kɛn wä luɔc bo̱o̱th bi kɛn mɛ ka̱m ki̱i̱t. Ci gaat ti wä kɛ duɔ̱ɔ̱r ŋot pay duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. An bia puath ŋa̱t ɛ kä ŋuɛn ɣä nak nɛ mi dee raan näk ɛ cɛ duɔ̱ɔ̱r thop ca di̱t in ŋa̱t ɛ thop. Inɔ. So dee lat. Kɛn ɛ lat kuɛ dual jɛn the same thing kɛn wuni bɛ jɔɔc ci raan gatdɛ kɛn ciekdɛ gua̱c a ben kɛ nɛy ti cikɛ yic ci raan gatdɛ kɛn ciekdɛ bi lar ɣöö lia̱a̱ ben cɛ kɛ bi lar thuɔ̱k. Bi raan gaŋ ni puɔ̱nydɛ ɣä rɔaadɛ. So yɛn mɛn ti te dun gaat kɛ gaat kɛɛl tin li̱ŋ. Wuɔcɛ ro̱o̱dun bia kɛmni bia gaatkun bia rɔ kui̱ yɛ. Bi dee go̱o̱r ŋɔɔk ro̱o̱ lɛt kɛn mɔ dɔ̱ɔ̱p kɛ lɔ jiäkni wuni bɛ lɔ gɔaa. Message nɔ lat ɛ yɛ walɛ kɛ cäŋ kä 23. So kä ŋäc kɔn ɛ la ŋäc in ɣöö lät kɛn jɛ la cap kä ɣöö bikɛ ben di. Kɛn wee bɛkɛ tam bikɛ na nɛn ti na gɛr gɛr guɛnh diaal yɔn na bä ni yiëëdun lar jɛ kɔn thi̱n. Jambath ni di̱t cie ŋak ben cie ŋak thi̱n bi kɛn ŋot kɛ ɣöö tekɛ naan yiëëdun ti duec mac ni bi mac duec ni kɛ yɛ kɛl ɣöö mi ruac kɛ naan yiëë köör bä ruac kɛ ji̱ kɛ ji̱ kɛ ɣöö nuɛr thilɛ lɔc yɛ lɔ ni kɛ dee lɛ yal i̱ bo̱o̱k. Kɛ ɣöö thil lɔaac ɛnɔ ca dee lar ɛ yɔ̱ŋ ni yɔ̱ŋ ni jɛn. Nɔmɔ dee lat ji̱ ɛn la agenda diɔt dee lat ji̱ Gambɛl. Yɛn ji̱ Gambɛl gat a duɔɔr cɛ na ku dhal ɛn dundun mɛ la na wä ti na cäŋ liŋ a raan näk ti na cäŋ a ca raan näk a ca ŋak näk pan a ca ram mi lel. Mɛn bä lar yɛn ŋuɛ̈tni cɛn bi lar ŋa̱n duɔ̱ɔ̱r. La mi a lɛr official ini official kɛ run da̱ŋ dhieec bi ben ti mi wëë kɛn yi kɛn thuk ɛ liaak ɛn diaal kä bikɛ yɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö tin lät kɛn cikɛ ti dee lar ɛ naath ti jɔc i̱ go̱o̱r ɣöö bi tëkdiɛn gɔaa. Kɛ ɣöö mɛn in tëkdiɛn bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ tekɛ danger. Te lät kɛn yɛ gɔaa kä bɛ rɔ riɛtkɛ. Inɔ bä riɛtkɛ nɛ mi wä na ŋɔ̱a̱ŋ ciaŋ Gambɛl bi ŋuɛ̈n diaal bi rɔ woc tin thil duel gɔ̱r ram jiɛɛn bi cu dɔ̱ŋ dhɔl duel gɔ̱r, dhɔl duel gɔ̱r bä riwdiɛn gaat ti ŋuan ca naŋ nhiam. Gɔ̱r kɛ mɛ tuni wä nhiam. Bɛ thil ram nakɛ bɛr kä yio̱w tɔ wäkɛ. Yio̱w ti jiɛn Junub Sudan ti la kamäkɛ. So bikɛ rɔ riɛt official ba official ba lɛ nyɔk kak. Kä mi wä duɔr yi tuɔɔk Gambɛl in gua̱a̱k kä yi thil ŋuɛ̈n te Gambɛl ŋuɛ̈n wä kɛn lɛ cieŋ jiäk yɛn kɛn kɛ baaŋ ti. Ci kɛn ko̱r bär bi la luaŋ ji̱ Gambɛl kärɔ. Bɛ bɛc. Jɛn kua̱l la mi wee kɛn yi kɛn thuk lia̱a̱ nɛy ti kä bikɛ yɔ̱ŋ. Yɛn ŋuɛ̈ni dee kulɛ jiök tëëkɛ riɛn la yɛn a lar Gambɛl a ku da̱k, Gambɛl a ku da̱k, Gambɛl cɛ dee da̱k kɛ ko̱r ji̱ kɛ ko̱r bar, ko̱r bar la na gui̱l a cɛ Gambɛl dee da̱k. Bɛlɛ ku kɛn tuɔk ji̱ rɛɛk jɛn thaak kɛl dee wee wi̱c dee joc in diaal dee buny lɔ lɛt kɛ thuŋ in kɛ latdiɛn. Thil ram dee Gambɛl da̱k nɛy ti la wa bi wi̱c da̱k nɛy ti ŋuan ti ŋuan la pɛr kɛ na kä ŋa̱c jɛ dee kɛ na li̱p. Bɛr thilɛ kɛ ko̱r. Thilɛ kɛ ko̱r. Ɛn duundun in da̱a̱n dhiec in da̱a̱n nɛy dhiec kɛ rɔ ti jɛl kɛ lɛny tekɛ kä nɛn rɔ̱ŋ. Wi̱c ɛn duac ma kui̱ yiëë na dee thil raan kɛ li̱w kɛ thaak kɛl dee kär puɔ̱t kɛn diaal dee jɛn ka̱cdiɛn dee ram a kac yiër a kac yiër. Di wi̱c jiäkni ɛ baŋ teni man pɛlɛni cäŋ ɛn tin kɔ̱kiɛn ɣɔk tin kui̱c wuɔɔr tin kui̱c ɛ mɛn tuɔɔk ɛmɔ. Thil ram dee jiäk. Thilɛ ko̱r, ko̱r in cɛ Gambɛl da̱k. Lat jɛ kɛ tet ɛn ɣöö bikɛ nyieth kɛ nyieth ɛmɔ official kɛ ɣöö kuan a kun a rɔ lom kɛ yɔw. Kɛ yɔw bä kɛ la buɔ̱mdiɛn ɛmɛ ci ja̱a̱ŋ buɔ̱m kɛ yɔw. An tɛmɛ ja̱a̱ŋ ɛ i̱ ga̱a̱c jiök cuɔ̱ɔ̱ŋ bum ci wee tet kä ci rɔ thol i̱ gua̱a̱m in i̱ gua̱a̱ ja̱a̱c ra̱ŋ i̱ kɛ li̱w ɛ ben ŋi̱i̱c tɛɛt tɔt wec yiëëdiɛn. Cɛ ben gak thil nɛy ri ben ci kɛlɛ wä kɛ riey nhial wa na bök dɔ̱ bi na luɛɛŋ bi na kulɛ wä kɛ piny. Cɛ ŋot ci kɛn ben. Ɛ jɛn ci kɔr dee kua bɛr nyɔn nyɔn. Riɛt ɛmɔ wuɔc ɛ thokdun thil mi däk Gambɛl. Ala bɛr ti mɛn bikɛ duäŋ. Ji̱ ram mi ca raan näk. Mɛn ca raan dua nak. Kööt naac ɣän tekɛ ciɛ mandiɛn. Ci bi lɛ thol naac ca ŋak näk, ci bi lɛ bia jiɛɛn yɛn ciɛ kɛ la dee walɛ la bi mi nuɔ̱ɔ̱r bia jiɛɛn bia raandun col. Mi wä raandun te piny ca col ɛ buarun. Bia jiɛɛn ɛ cäŋ ji̱n rɔaadɛ bä mi a dämuɔɔr näk kä ji̱ ram mi thuɔ̱k kui̱ ti lɔc mi ca go̱o̱r na ŋu. Mi ca dämuɔɔr cam näk cɛn yɛɛr mɛ dä mi raan dämaar näk kä ta̱a̱ Gambɛl. Ɛŋu go̱o̱r na thɔl na ŋu kä dee mɛn dee go̱o̱r mi ɛn dhuɔɔr yal dee go̱o̱r mac dee jiök raan muɔ̱ɔ̱c mac. Kö ŋa̱c ɣöö dee jal wɛɛr dee guic ɛ ta̱a̱ wɛŋ ŋa̱c ta̱a̱ dee yɔ̱ɔ̱n mac. Yɔc ɛ rɔɔk ji̱ raan dee duun ɛ näk. Dee dämaar col kɛ dee jiɛɛn dee luny jɔk. Ŋa̱t dee ben däp. Mi jäl ɣä rɔaad ram dee ben däp ɛ ŋa. Kä mi jäl yɛn la ji̱ cieŋ cia ben biɛt ɛ ŋa̱t dee yɛ wä jiök ɔ diɛw ɛ yɛ lɛm. Mi ca diɛw ya yɛ naŋ kɛ suspect la naŋ na dee yɛn wä gööny mɛ dee luny. Thilɛ thar. Duŋ bär kɛ ɣöö luc thilɛ mi däk Gambɛl thi̱n. Simple mɛn bia lat ɣöö yɛn nɛy ti a raandun ɛ mi a raandun na kɛ ɣöö yɛ thil kum mi bi raan go̱r, my people, a lat ɛ yɛ gɔaa. Tëë nɛy gɔ̱r ram nɛy ram mi bath ɔ kɛ go̱r thilɛ kum mi bi go̱r na. Simple bia jiɛn na yɔ cäŋ kɛl i̱ kɛn i̱ kap ala ko̱r mi go̱o̱r nuɔ̱ɔ̱r diaal bi nuɔ̱ɔ̱r diaal i̱ kɛc i̱ guay kɛn kap thi̱n i̱ cäŋ dɛr na i̱ yiëth ba i̱ juɔc raar Gambɛl. Kɛn go̱o̱r kɛn ɣöö bɛ te thi̱n nɔɔnɔ bi naar lɛl nɔɔnɔ bi naar lɛl. Ɛ jɛn ɛ päl kɛn ma jaŋ gɛr mëëdan. Ci kɛn kɔn ɣɔn nɔ dee ma jaŋ gɛr cieŋ kɛ ciaŋ cieŋ kɛn nuɔ̱ɔ̱r mi ma jaŋ gɛr kɛ lɛl la kɛ raan näk ma jaŋ gɛr ba kuɔm raan piny. Ma jaŋ gɛr wee ca bi kuny mɛn mi ca kɔn col ba bi tɛt piny ya ba pul tɛt ba kum ni. Bikɛ teni thin ɛn tëë ni daal raar bikɛ raan dhil näk a bär bi kɛn näk ba raan ku lun kuny. Ɛn te ma jaŋ gɛr i̱ wee low. Ɛ cäŋ i̱ ma jaŋ ben dee ben tɔ̱ɔ̱c ro̱o̱l bär dan bi wäär ɛ ni ɛn thi mi kɛn mɛr pi an ŋäc ɛ ma jaŋ gɛr ni mi yɔ̱ŋ kaŋ ca dee guëë dee kap ni ɛ gua̱a̱c cɛ liaap bi jek kɛn kɛn. Kɛ ŋäc kɛnɛ mi wee li̱w in gua̱a̱m bär ma jaŋ ni ŋa̱cni ɛ kɛn bär näk ɛ tɔ thil nɛy ti kɔ̱kiɛn te tɛr ni ba raan go̱rɛ ɣöö ba näk. Kä ma jaŋ gɛr lɛl kɛ cɛ kɔn kɛ ŋuan leny bär kɛ ŋuan kɛn te bär dual kɛ cakɛ dee guir. The same to Chinese, the same to Komo. Ci kɛn kɛ lat nɔn bat la kɛn the same thing jek. Inɔ. Kɔn thilɛ mi lat kɔn ɔ bɛr i̱ tëë bɛr ti bi wec däk. Bɛr ci kɛn wec dee luäŋ ɛ däk. Ci wec dee däk ɛ duundiɛn. Nɔmɔ dee lat yɛn wec yɛn cɔm rɔɔdun. Yɛn ni nak nɛɛkun ɛ yɛn te duer. Ku raan mi a näk la wee a bi̱i̱n bi raan näk. Cäŋ ba ilɛ yiɛn ŋi̱i̱c raan col bi wec yi thiec yiɛn. Ku thiec ji̱n ca wä näk ni ji̱ thi̱n yɔn ɛ i̱ moc run ŋi̱i̱c raan cak col ba ilony bi bä raar. Kɛn ka̱n jɛ bi nyuur kɛn ci rɔ lɛl bä. Näk raan bä ku ŋi̱i̱c jɛ mi di̱i̱t lat i̱ wä di kä di jɛ bä di rɔ lɛl raan a i̱ ɣöö. Aŋa di guɔ̱ɔ̱r ɔ ti mac dee jɛ wi̱i̱ yiɛn ɛ gua̱a̱m ɛ bar wi̱i̱ gɔny gua̱a̱m. Ɛ cäŋ wän nuɔ̱ri dee wä bar ɛ di mat kɔɔr. Jak yɛn a ja lɛl kɛ ni nyɔn nyuɔn thil luɔɔni. Kɛ kac kun a lɛ ben wiɛɛ kɛ ɣɔaa kä ji̱ ran la jiɛn pa̱nykiɛn bikɛ raandiɛn bi kɛn wä col. Mi kɛ nɛy mi cieŋ tɛ luɔt ɛ gua̱n anäk. So nɔmɔ cɔm rɔ kɛ jɛ. Nɛy di bi na ja nakä tɔkä ca cikɛ nɛɛkiɛn col kɛ nɛy di no̱o̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r buar. Ji̱ ciël tin jiɛ raan thi̱n. Kɛ raan ɛŋ thil i̱ dämuɔɔr ci dee thil gat guur lɛn mi dee col. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö cuan wi̱dan lɛ bak ɣöö bɛr cik ŋak näk mi ci kära näk a la jiɛn in ji̱ ran ba ŋa̱c ci köö kɛn näk naar thil ram dɔ̱ŋ näk naar Gambɛla kɛn. Bia jiɛn bia raandun cuɔl. Mɛ niɛt kɛn mɛ näk luc kɛn naa. Lɛli mɛ lɛt kɛn mɛ näk kɛn naa ca ŋäc lat jɛ. Yɔn i̱ kɛn jiɛc kɛn la ko̱r bi kɛn jiɛc mi kɛn kɛn nööŋ la ko̱r ba lat the same to mɛ lɛt kɛn. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ko̱r nɛ kɛn ci kɛn bi jiɛc li̱th mɛ luɔc kɛn kɛ mɔ. Ci mɛ luc kɛn naa. Mi a raan ca nak ya ŋot ɛn bɛ li̱w ci ni ram mɔ ba kuɔc. Nɔmɔ jɛn dee lat i̱ cu ko̱r bi ro̱ŋ la ba kap la front line cɛ bi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk cɛ guic ɛlɔ̱ŋ cɛ bi tuɔɔk. Mëë dan in nɛy kɔn kɛc kɛm mëë thaar cu yiëth nɛy ɛ buɔ̱ny. Gua̱a̱ny jac pɛm i̱ cuɛɛk. Jɛn cu nɛy yiëth ɛ ko̱r in di̱i̱t ɛ bɛ nɛy bɛr raan. Cu dho̱l ciɛ rɛŋ yo̱ bɛr yo̱ thöŋ jiɛ gua̱thkɛ. Ci bɛr tëë kun nɛy lɛ riŋ kɔɔr in juɔc kɛ cikɛ poot kui̱ nɛy ni gua̱a̱ny kɛ coth ɛ cua riɛn nɛy ko̱r ŋa̱t ɛ buɔ̱ny ruröm nɛy buny kɛn riɛn nɛy tuɛɛl in mɛc kɛ jäl. Ci ko̱r dak la yiëth na ɛ buɔ̱ny. Bɛr ku thuŋ kuath yɛ wä. Ɛn mi nyuun ɣöö bɛr thilɛ ko̱r ba kap ɛ bi rum kamdan ɛ kɛn bɛ kɛn i̱ kumɛ intervene kä constitution thi̱n mi lar ɛ ji̱n kumɛ bi dhil tekɛ responsibility. Mɛni kumɛ jäl cɛ go̱r ni ɣöö dee na yiëth cɛ ŋɔaŋ. Federal tëë kun na jɛ kööl a kɛn a lät na ni ɣä thoŋdiɛn mëë ca ko̱r kap wäär ko̱r ɛ dee ku wä. Cu na nɛy bi niɛn ma na rɛy wä ben nath kɛ liw. Gaa jaak ŋuan. Mɛ ciɛ ja̱a̱n wen ɛ kui̱ yiri ciɛ ca̱ny min kɛ thiɛŋ kɛ ma dhuri ak ciɛ waw tɔr jäl kɛ. Kua̱r federal lar kɛnɛ yɛn mɛn jiɛk yɛ ɣöö kui̱ yɛn luk ni car a tekɛ GPS ŋu cia wä jiɛ juɔl. Bia cu ma̱a̱ŋ ni wec yɛn bia cu luɔ̱ŋ ni ɛ guic. Mu yɛn jiɛ juɔl thilɛ cäŋ guic nɛy thilɛ mi bi nɛy lar. Ba jal gua̱a̱th in jäl la ŋa̱t bi jɔɔc gua̱a̱th mi lɛ nɛy lar kɛ ɣöö nɛy ti ci ka ji̱ nyieth. Ci kɛ ruac na liŋ la wee a jiök ɛ nuɔ̱ɔ̱ri cia ko̱r in luɔ̱ŋ gaŋ nɛy ɛ thɔ̱ŋ mi ci kɛ ruac na liŋ bia mi rom ɣöö. Ci luäk bi lɛ ben dit. Ci nuɔ̱ɔ̱rɛ kulɛ bi nhɔk. A diɛw jɛ ti dual thi̱n ma mëë kuay guic kɛ ɣöö lo̱k ɣöö wä na jiɛ juɔl jɛ na kɛ ca kap ni ɛ la ko̱r kä köök na. Nath mi di̱i̱t mi thiak. Mi la kɛ rɔ bar mɛ ley tin te ŋa̱t i̱ ŋuɔ na nan kɛ ɣi̱i̱ nath. So thilɛ ko̱r ba kap kä Gambɛl mi bi rum mi la ko̱r mi ba wä kek ni bɛr ŋa̱t. Bi te ni ɣöö ji̱ ram mi ca raan näk bia kɛ la your own responsibility. Bi jiɛɛn mi ji̱n wut mi thuɔ̱k ŋäc yɛ ji̱n wut bi jiɛɛn bi wä biɛm bi raan bi wä col. Yan ji̱ ba i̱ yiɛn mi ya i̱ ŋa̱c yɛn ka̱n ŋa̱c bi biɛt ji̱ nath bi rɔ pal piny ji̱ nath wä ta̱a̱ ca ŋäc. So nɔmɔ jɛn dee lat jɛ mɔ la com ani bia te mal, bye bye.